Teste, 1, 2, 3. A bo v redu. Rad začnejo? Znači za Božić ovo, jel? I Novu godinu. Novo leto, karkoli. Čestit. Može seda. Pa poželio bi svima Toplih objemov. Nogometni klub Domžale vam želi. Bonacu. I te varijante. Ne zna to, stani, šta ću kada stani. Da, recimo šta ću kada, evo. Reci mirno more i... Pa ne delate tvore, pa imate sigurno nekako tako. Sretan Božić i mirno more, želim vam Domžale. Da imate čim manj piratov doma. Ne, zdaj še zmeri... Kar nabija, kar nabija. Mi. Lahko. Celih mrež in čim manj piratskih CD-jev. Da bi vam kozov čim lepše blejal. Stevan Musilović, idealen začetek, sad se ja. Vsem navijačem Nogometnega kluba Domžale pa želim srečno, uspešno in veselo novo leto. Može. Budi ozbilj. Stevan Musilović, idealen zaključek sezone, zmaga. Če se reži. Lahko. Za nami je zelo... Stavi ovako mikrofon, gdje si dan. I ja ću tam, evo. Ovako pričamo nas dvojice. I be that pretty motherfucker. Harlem's what I'm rapping. Tell my niggas quit the bitch and we gon' make it in a second. Stevan Musilović, super zaključek, jesen in visoka zmaga tukaj v Kidričevem. Tako je, sjajan zaključak. Evo, Ti boš, kaj boš? še imamo. Jaz bom... Kaj boš, ne skrišmo? Ja, bom... Ne, a lahko dvignemo čaše? Kaj, oba? Oba? 3, 4, zdaj. Zdaj dvignimo čaše, polnoč je. 8. dne, kaj tako bom rekel? Ne, ti sam reč, pa ni... Pa ni rojsten dan, nov let je. To je čestitka za nov let. Ja, pa skup rečeva kva, srečno, novo leto in Božić. Vesel Božić, srečno novo leto. Ja, no. Jesen smo zaključili zelo dobro in verjamem, da boste vi tudi to uspešno leto zaključili dobro. Daj veš, no ne morem. Kaj je? Ja, je tako je. Kje si mene najdu za to? Happy birthday to you. Dega poj pobral ti. Klošar, ti me moš pobral. Pa ne tako zadnji. Jaz ne znam. Čakaj, kamo? Ti si dve besede. Ja, pa se bolj skupaj rečeva, no. Čakaj, na njemački, hoćemo i dam to njemački, na slovenski, koji god hoćeš. Sam pritisni ovdje, koji god jezik hoćeš. Mikrofon da je malo... Ok, čekaj, znači, znači, enkrat Domžale fans, tako, ja, enkrat Domžale fans. Levo kameru. Dobro. Ok, ajde, dobro. A mi želimo, ne? Ja. Da. Može. Ej, pa sam do happy birthday to you, pomeni pa, da ne bomo več naprej. Ajde, može. Happy birthday to you. Pa ni to čestitka za rojsten dan, ampak za nov let. Srečen Božić. In srečno novo leto. Vesel Božić, čau. Želimo vam vesele božične praznike in srečno novo leto. Ti tam napiš gor na ulici. Dej napiš gor s kredom tam, da bomo prebrali. Ajde, gremo probat. 3, 4. Želimo vam vesele božične Ajde še enkrat, 3, 4. Kaj moramo reči? Želimo vam vesele božične praznike in srečno novo leto. Evo, zdaj, ko se sliši. Želimo vam... Ne, še enkrat, Grega, poj kao. Grega, povej. Kaj, če bi sam zeli povedal? Ne, da še enkrat. Želimo vam vesele božične praznike in srečno novo leto. Ajde, 3, 4. Želimo vam vesele božične praznike in srečno novo leto. Odlično, zdaj pa to mora biti sam še na glas, pa smo naredili.
3, 4. Želimo vam vesele božične praznike in srečno novo leto! Aj dobro. Skratka, skoraj vsega. Vse želimo.